Channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera Kitai. Nya iya. Udah iya tai anak temuai. Udah bemunyi tabuh iya. Anang ngaga kita YouTube. Ya, tabi bala menyadi begulai baru kitai ba channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera kitai. Meri selamat lemai bala wai menyadi udah mulai kediri rindu gawa ke bala kitai. Enti sema entadi da gaya hari tenang tu manah kejang kitai ke pulai ke rumah ari endur gawa baka ke lemai tu. Anang enda bejimat bala wai menyadi au ukai iya ngejah rangkang achuk mata ni buah berumban. Tau enda ibuh laju mah. Lebuh bekena ke entukar tauka mutosikal. Jamah lubah asal datai baka nya iya. Lalu pia mega munyi kudan semiak aku lemai tu kitai. Deka begulai baru mending ke tampung ensera dara sumba lalis kitai ke ujung ke agi ba tusun ke 84. Tang sebedau nya mih aku selalu madah ngagai bala kitai ke baru datai pia mega ke empai Subscribe tau kelanggan channel tiup enda tumai tu. Enti kita agi meda da. Leka jaku subscribe tau kelanggan tadi di baruh video tu enti agi bechura mansau tauka mirah aaa tekan ke dia tunjuk jari kita bela wai nyadi. Enti udah chelum chura leka jaku nya aaa nya baru iya. Udah meh kita subscribe tau kelanggan da. Lalu nengah pengawa kita ke udah subscribe tau kelanggan tadi kita sigi enda tinggal Pia mega lalu nemu lebuh maya aku ke bisi ngeluarka tampung ensera kitai sereta deka ngeluarka ensera jerita kelimpah ari cherita jenaka Iban ke bukai udah tu ila. Au ukai semina tiga bengkah ensera tu aja ah ulih didinga kitai au baka jam diatu iya nya ensera dara sumba lalis tu empu, ensera ungkih anak bunsu tilan enggau ensera selidi enggau sepatu. Enti aku bisi awak kelantang, aku deka ngeluarka siti jerita antu. Au, ngagai bala kitai. Tang aku segi empai nyebut nama enda kini tajuk iya. Enti aja mau, udah bisi digaga au diseruri aku empu. Jerita tadi udah ditusun baru. Tang enti ke ngeluarka aja meh nya. Haa nya alai beli besai agi nah speaker. Telefon kini laptop tauka tumpil enggai speaker ke besai bala wai nyadi ngambika nyemetak agi ga ninga aku tu lagi ka kuchah-kuchah nampung ensera kitai. Ngenang bala sida andang bini iya bunsu belala nyadi menyadi ika benama Riti enggau Bari. Berengkah kitai au. Haa nyadi tusun ka 83 aku ninggal kitai senentang semengat Riti enggau Bari Iya ka betemu enggau niang apai seduai empu eka benama Jilum Bunsu Belalang Chelum. Nya mah nama niang apai seduai menyadi konsera. Aa nama agi dah udah bekau niang apai ke madah ke seduai pemarai indai seduai empu eka benama Inang Bunsu Belalang mega endang sigi bisi besangkut paut enggau laki seduai ke benama Endang. Lalu pia mega, enti nitih ke munyi ke dipadah ke niang apai seduai, semina andang aja mah orang ke ulih mutar ke penanggul. Au, nemu sapa bagi lalu ngatur menya sapa bagi orang ke munuh. Ngeletak ke ukum kini enda kitai nemu au, orang ke udah munuh niang tua ke indu tadi. Dia da niang apai seduai ke nama Jilum Bunsu Belalang Chelum tadi lalu mekat seduai menyadi anak. Nyadi seduai ngetau enda diatu seduai ngiga laki seduai empu. Pia ku iya enggau lengkas. Haa nya mah ke ngujung ke seduai menyadi tadi lalu mupuk ngejang ke rumah panjai sida iya empu di menua Wong Senggelang Batu Melintang iya nya menua Bunsu Belalang. Nyadi sida serumah sigi enda nemu kini tunga seduai nya menyadi ke mindah da laban ke lalu enda pulai seduai menyadi udah bekau sida ke numbak ke bangkai inang musu belalang din seduai menyadi nya. Au di babah nya din sebelah tanah nguan pendam indai seduai sida serumah. Bisi penyelai. Ha, bala wan nyadi ke bendar iya. Tau tanda entu ibuh ke seduai. Tau enda ngiga menya enda betanya. Kini ke diku nya menyadi lalu napin pulai enda pia au. Enda nemu ga kitai nama ga kebuah iya. Ai nyadi sekumbang riti enggau bari bunsu belalang tu ke bejalai dia da bari dulu iya ngepun ke randau. Meda lama amat seduai ku udah bejalai neresa kampung nya dia menya. Mensa temuda. Bukit ditiki, bukit ga diturun, sungai dili, sungai ga diulu. Niti menasan jelai iya ni. Niti menasan jelai jelu meh nya. Tak. Nyau ka semua gaya menua da dipansa seduai. Empa penyampat seduai bejalai meh nya ko ensera. Nyadi seduai meh nya agi bebali baka tubuh kitai anak mensia tu belawan nyadi au. Empai bebali nyadi ular belalang. Baka ke kala dipeda kitai mega. Aka, kini ke tua ngiga wai andang tua nya dah. Kati dah. Kada enda agi di menua rantau tekuyung din dia dah. Lebuh ke tinggal ke tua. Pia ko Bari tadi nanya menyadi ketuai. Au nyaut ga riti udah nya dah tang. Nyau semadi munyi lebuh ke nyaut. Eh, pelaba aku dah dik. Engka tak nadai agi iya di menua orang nya dah din. Kada enda udah alah dah betachah enggau bala orang ke datai. Ari tanah seberai pendai empai lama ke bisi dipeda tua. Pia ko riti udah nya. Au nyaut jaku menyadi bari. Tak lain munyi ne pia. Baka ke nyampi ngayu ke laki diri empu alah lebuh ke betachah ngelaban orang. Enti baka ke selama tu enda sigi nyaup seduai iya, enda sigi ngari ke laki. Tang mah ke sekali tu, ti nitih ke munyi ko jaku riti tadi, baka ke begedi ke andang iya bala wai nyadi au laki iya empu nya tadi. Ha nyadi randau seduai iya nangka nya aja mah. Laban riti dipeda bari baka ke enggai bejaku, baka ke enggai besebut ke laki seduai. Ah bejalai ke seduai nyadi kenu nitih ke singkang kaki ke bejalai laban kena nemu kini ke tunga ke wing pejalai kendang patut di tengah alai seduai ngiga andang tadi. Ah nyadi nyau pemuas tadi. Makin lama seduai ke bejalai, ati riti lalu mupuk enda nyamai. Bari pen pia mega mupuk irau. Tak mayuh meh peragam ati seduai dalam din belawa nyadi. Au. Nama alai aku nyebut munyi nya dah. Au nya meh ko ensera. Nyadi tudah riti tu runding iya enda sigi melaba ke orang ke munuh Indai seduai menyadi ika benama Inang Bunsu Belalang nya endang laki seduai empu. Nyadi nyelai agi ga enggi bari tu dah. Nyadi kenu ke runding iya semina laki seduai ke benama Endang nya aja lah. Iya ke nemu sapa bagi orang ke munuh indai seduai sereta ulih ngelaban orang nya enti sema temu. Ha nya runding bari bala wai nyadi. Endang sigi enda sama. Tau besibil amat runding seduai diri menyadi. Engka nya mah kebuah alai riti tu tadi. Nyau enggai ngerandau bari lebuh ke bekenang ke laki seduai lebuh ke bejalai. Ha nyadi dia da datai ga maya mata panas nyudah manggai ga dipuchuk pala seduai perlu rembus ke ba temuda siti, temuda orang nya. Lebuh seduai ke baru deka mansa temuda nya dia, kena mukai-mukai dia da. Riti laban iya ke dulu agi da lalu bari tu entudi lebuh ke bejalai. Ngasai ke diri bisi tedinga ke nyawa orang berandau. Tak mayuh munyi nyawa orang ke berandau pia ke bekedumu-kedumu munyi nya. Tang randau orang ke bebatang didinga iya semina diko aja. Munyi tu mah. Unggal ngetu dulu kitai. Pama amat sepi aku. Belelak ke kitai merarau pia munyi nyawa orang ngepun ke jaku didinga riti. Ha. Adik. Ngetu dulu tuah. Nama nya tak bisi nyawa orang dah. Ka ngetu belelak sida pia ku iya. Dinga aku. Bisi ninga nuan. Pia ku riti udah nya nelai bari de. Lalu ngetu ga bari tu tadi ke nyingkang lalu jenu enda lama nguji nentu ke sekali ke amat bisi ninga nyawa orang ke bejaku tauka nadai. Ti enda salah dinga pendiang meh nya pia. Au enti pia unggal. Ngetu mah kitai. Ha ngetu kitai nya ah. Unggal tu udah ngemai kitai. Belelak dulu lagi nampung pejalai baru pia ko siku udah nya nimbal. Ningau bari udah nya. Au aka ah. Amat meh nya bisi orang ngetu dia. Ti nitih ka munyi sida ke nyebut mayuh amat nah. Tak bebala kini. Pia ko bari ke udah nya. Au betelai nimbal jaku menyadi tuai. Ah peda enda lama udah nya. Dia dah seduai nya menyadi lalu bebali nyadi ular belalang. Nya keluar nyadi nama alai seduai bebali dah. Au. Ah nyadi siku bebali nyadi ular belalang betisik burak lalu siku mega bebali nyadi ular belalang betisik kuning. Nyadi riti tu tadi iya mah betisik burak lalu bari tu betisik kuning. Pirak enggau temaga reti iya. Ah peda enda lama udah nya udah lalu mansang seduai menyadi neresak babas. Nguji ngelaung deh. Laban ke deka nengkila ke sapa bagi orang ke benung berandau au ngemai bala belelak tadi. Nyadi lebuh seduai ke datai enda jauh menya laban ke dalam babah nya din seduai ke bebali nyadi ular ular belalang ne. Enda nyengala peda orang laban seduai belubah lubah nyuka enda ulih didinga lebuh seduai ke mindah tadi. Kitai sama bela nemu gaya ular ne pia enti sema nyubok utai ke dempa iya. Nyubok chit kini nyubok burung. Amat enda nemu diri ah. Utai ke ka dempa ne tadi utai ka tangkap iya. Peda tau udah ne pia tak semina ngesap mata kitai ambi ke banding pia ku jaku sikar amat enti ular. Baka nya meh seduai enda ditemu orang. Unggal. Baka ni ke runding nuan udah tu dah ti sema kitai udah merarau. Kini ke agi tunga kitai ngiga bini nuan nya dah. Pia ko siku bejaku. Ha? Nanya iya ke bendar iya. Ah dah. Nya meh tuai iya. Enti nitih ke runding aku enda sigi Dipajak ke aja meh pejalai kitai tu taja pernah nemu mujur tau kena. Tang aku tu nyau malu nyau kasih meda kita mega laban pejalai tu nadai tuju. Pia ku siku udah nya nimbal. Nama alai jaku nuan ngenyelai nya deh tuai pia ku siku ga. Kati ku aku enda pia deh. Berapa hari tu kitai udah bejalai lalu enda ngetu lalu enda nemu kini tunga tuju ke patut ditengah. Nya alai enti nitih runding aku mega kita enda sigi dasuh aku pulai pulai ke menua rumah panjai kita kin. Laban bala kita serumah enda sigi mengkang ding nganti kita. Pia ko munyi orang nya tadi nya au bejaku tak panjai munyi sara. Tentu bisi bala kitai sekeda nemu sapa bagi orang ke bejaku tu au ka besaut-saut. Ika didinga ika disubuk reti enggau bari bunsu belalang. Ti sema kitai tadi meruan ninga nitih ke bejalai ensera dara semua alih kitai kitai tu dah enda sigi nemu ndai buah aku madah. Nyadi orang ke bejaku en tadi enda nadai orang bukai lalu nyadi ko Ensera. Endang sigi laki riti enggau bari ke benama Andang. Nyadi Andang tu tadi ke bendar iya benung berandau enggau Gemung pemecah lesung. Au seduai iya meh ke bejaku ari tadi ke bendar iya. Nyadi lebuh riti enggau bari tu ka nya udah semak semina belindung ba bandir kayu sepun seduai endur laki seduai empu nyandih da tang enda tadi enda meda. Dia da. Sama bepening mua pangan diri seduai nya menyadi. Laban tak tepeda ke laki diri empu. Enggau orang ke dipeda seduai. Au empai lama deh. Iya ke nyau beterauh aja mensang ari tebing seberai rumah panjai. Nya meh orang ke dikerari ke seduai. Lalu beguai tudah riti tu. Au ngemai bari mindah ari nya. Ya ma, kira udah jauh pia ku jaku enda ulih didinga enti sema bejaku. Enda ulih didinga orang nya ke mayuh deh. Adik, nama nya tak laki tua. Tak begulai enggau orang ke dikerari ke tua empai lama. Sapa orang nya? Pia ko riti, ha bejaku enggau bari tu ti lalu nanya menyadi iya engka tak nemu. Pia ko jaku. Enda nemu aku tu aka. Aram tua kin. Uji tua ngayan diri ba sida ka meda bakal agi. Nama enda utai ka digaga laki tua. Ti sema iya ngari ke orang nya. Engka sigi enda sayau ketua agi meh nya. Tang enti sema ngari ketua, orang nya endang sigi munsuh tua mega. Pia ko Bari udah nya madah keriti. Ah nama agi dah. Lalu mansang seduai kenu. Kena bah-bah. Laban andang tu ti nyandih ba bandir kayu lalu tudah gemung pemecah lesung tu. Enda jauh ari iya ga. Semina setengah depa mah seduai ke duduk besendi da. Lalu nyelepak dia mah tak ngechul da ngenyit reti enggau bari bunsu belalang tu tadi. Ngaya kediri ba mua laki enggau gemung pemecah lesung tu. Nya mah nyau begau bala sida ke dia bisi betubuh 40 iku. Nyau ketebas aja ngangka kediri empu rari dah. Ni ke abis selantak meh nya sebelah pun kayu. Ni ke abis tesangkut tesungkur meh nya. Bela kedua laban ke kebuyan agi. Tak lalu melat diri empu enda dapat nyingkang bala wai nyadi janji mah. Ulih mindah ari endur ke sida ke ngetu ba temuda nya dia. Manah endur nya dia landai. Au. Apu! Parai kitai. Peda no kita tu udah belalang dua iku nadai namu mesai nya dah. Siku betisiak burak, siku betisiak kuning. Sawa meh aku tu ah. Pia ko gemung udah nya manjung enggau ke bala iya. Nya rauh-rauh meh iya. Ooh, tulung aku tu pia ku iya. Ukai tak sekali dua ke nyebut munyi nya suah. Nyadi tudah andang meh nya nyau tegepang di kandang dada. Laban tak ngenyit bini iya ngechul dia ngayan kediri. Nyunah pansut ke jaku tudah andang lawan nyadi. Au. Nya mah enda lama udah nya enda reti enggau bari tu nganu gemung nya tang meh seduai pelalu nguing. Lalu negi kepala seduai. Tak betul-betul sama berimbai tak begembar-gembar nunga Mua andang belawan nyadi dilah seduai nya kelu-kelu rau. Pala seduai tanggai jenuh baka ke ka bantu. Nya. Tudah gemung nya lalu ngari kediri empu tinggal mandang dia. Nama kebuah ke nya belawan nyadi nya. Udah tu ila kitai nemu au laban pia mega ensera. Dara semua lalis kitai tu kira ke dilengka ku dulu nangka tu. Sigi munyi iya. Ama belala aman enda kitai ninga munyi ke aku udah madah ensera ika digaga aku empu ika ditengkebang aku empu dah sigi nadai ditulis nadai dibacha sebelah bup nitihka penerang runding aku au ti sema runding tu tadi nyamai agi kini nyau lantang agi panjai agi ga kampung iya nya alai ku enda ulih besemaya kitai nama datai 20 minit ama datai Dia meh runding nadai 15 minit baka nya. Ha. Kala ga datai setengah jam enda pia. Alai anang entua aku au minta ampun. Kasih ke aku, kasih kita mega. Tang anai rau enti bisi awak kelantang runding nyau terang agi aku enggau naka ulih nguji nampung ensera kitai panjai ke mimit. Ngambi ke bala kitai enti lenak agi ga ninga rindang agi. Tentu bisi bala kitai sekeda muchau. Hah dah. Nyau agi ka ninga ke benung nyinuk enda kebut-kebut. Nyau teleka kena temuai. Ngumba enda. Kitai ke nganti pia ku bala kitai au. Sigi munyi hau lawan nyadi. Em baka nya mih iya. Tang anang irau enda lama aku ninggal kitai dah. Pegila enti nadai penanggul kitai deka ninga ke tampung ensera selidi enggau sepatu. Lalu usa kitai deka ninga ke tampung ensera ungkir anak bunsu tilan. Lalu hari udah nya mah kitai deka ninga ke tampung ensera dara semut alis tu baru. Meka nya besilih tiga meka ensera tadi dikeluarka aku tiap-tiap hari datai ka ensera tadi tembu. Au tauka abis. Meri besai terima kasih sekali agi ngagai bala kitai ke udah ninga munyi ku aku suah madah mega minta ampun labai itu. Saum meh channel YouTube enda temai tu ngena subscribe, like, share enggau komen sereta iya ke madu beguna anang skip iklan ngambika kitai tadi panjai begulai lalu aku ransing agi ati neruska channel YouTube enda temai tu nyadi kepala ensera kitai. Endur kitai beperindang ninga ke ensera Enggau jerita kitai Iban kelimpah ari ka ninga ke cherita jenaka kitai Iban. Nya. Dia datai maya aku ke lantang agi aku deka ngeluar ke cherita jenaka Iban ika ngena sida apai wat indai wat mega au enggau siti ila agi da agi ingat kita cherita jenaka angung enggau bengung. Ha. Enti aja bala wai nyadi mayuh program enggau segmen iya ke bukai ika ulih narik ati kitai ngerindu ke ati. Au ninga aku ke kuchah-kuchah ngelulu ke sida tadi. Ba ke nya ensera jerita tauka cherita jenaka. Ha tau share mega link video ensera kitai tu ngagai bala kitai ke bukai ngambi ke bala sida tadi sama bala ampit ninga sereta nemu channel YouTube Anak Temuai palan ensera kitai. Aa nya aja bala wai menyedi nganti kitai ke betemu baru ba awak ngetampung ensera kitai ke bukai udah tu ila. Nya udah habis. Kitai baru ila anak kemaya. Nyusui ke kitai ensera.